The transmission of Jewish customs and values is a continuous obligation that the Torah places on every parent. But the time before Passover is especially opportune to give the matter more thought. An excerpt from the newly released 11 Nisan 5743 Farbrengen, now available in stores and on gemstore.com. דער ענין פון חודש ניסן אשר בו יצאת ממצרים איז דאך ווי ער איז מבאר אין נבואת יחזקאל בארוכה, איז דאס בדוגמא ווי א ילד שנולד, אן עם שנולד לקחת לו גוי מקרב גוי, און דעמאלט הייבט זיך גלייך אן דער ענין פון חינוך. דא חינוך במיוחד איז דא א גיל א זמן שהוא שנים וגיל שהגיע לחינוך און קודם שהגיע לחינוך, אבער חינוך אין קיום המצוות בפועל איז נאך פאר דערויף דא דער חינוך וואס דער פאטער מיט דער מוטער און די הויז ווערט אזוי איינגעשטעלט אז דער קינד זאל וואקסן מרגע שיצא לאוויר העולם אין אן אוויר פון אידישקייט פון תורה ומצוות, וכידוע דער מנהג ישראל מדורי דורות אז נאך איידער דער קינד ווערט געבארן איז אין דעם חדר הייבט מען גלייך הענגט מען אויף שיר המעלות, און אויכעט דערנאך אז מען פלעגט פארוויגן דעם קינד, פלעגט מען פארוויגן נאך איידער ער האט געוואוסט לדעת טוב ורע, האט מען שוין אויף און פארשטיין וואס מען רעדט מיט אים, איידער שמתחיל לדבר, האט מען פארוויגט לויט די מנהג זקנות בישראל מיט א לידעלע אז ס'איז ניטא קיין תורה איז די בעסטע סחורה. און ס'איז דאך ידוע וואס דער רמב ם שרייבט, וואס דער רשב א שרייבט בנוגע צו מנהג נשים זקנות בישראל, אויף וויפיל מען מוז דאס אפהיטן. וואס דאס איז דאך אויכעט דער קו מיוחד פארבונדן מיט פסח, וואס גלייך ביי התחלת פסח הייבט זיך אן דער ציווי והגדת לבנך, כי ישאלך בנך, וואס דאס באווייזט דאך ביידע זאכן, אז מען דארף מחנך זיין דעם קינד אז ער זאל ווערן א שואל, און דער וואס אינו יודע לשאול דארף זיין את פתח לו, ער זאל אים עפענען און ער זאל אים מאכן פאר א יודע לשאול. און בהדגשה ווי מ'איז דאס גלייך מדגיש אז דאס רעדט זיך ניט וועגן בנים מיוחדים, וועגן יחידי סגולה, אדער על כל פנים בינונים, זאגט מען גלייך כנגד ארבעה בנים דברה תורה, אז אלע ד' סוגים אין וועלכע קינדער קענען זיך פאנאנדערטיילן, איז וועגן זיי יעדערן און זיי אלעמען צוזאמען רעדט די תורה. און מען דערמאנט עס גלייך ביי דעם אנהויב פון דעם סדר נאכט, און די הכנה צום סדר איז דאך זיכער כולל אין זיך, וויבאלד אז מען דארף זיך מכין זיין צו די גשמיות'דיגע עניינים פון סדר, על אחת כמה וכמה אז ס'דארף זיין א הכנה צו די רוחניות'דיגע עניינים פון סדר, ווי דער כלל בהכנה איז, אז וואו איז שייכות א כלל בהלכה אין וואס איז שייכות א ענין פון הכנה ווען דאס איז א דבר חשוב וואס דערפאר א סעודה שבחול איז ניטא דער גאנצער ענין פון הכנה, מה שאין כן סעודת שבת ויום טוב איז אטא דעמאלט דארף דאס האבן הכנה און הכנה רבתי וכו' וכו'. איז דאך זיכער אז עס דארף זיין די הכנה אז די אלע ד' בנים זאלן זיצן און קומען צום סדר און זיצן ביים סדר און זאלן וועלן פרעגן אט די שאלה און דערנאך הערן דעם ענטפער און דער ענטפער פועל'ט אויף זיי וכו'. דארף מען האבן די הכנה בזה לפני פסח, אנהייבנדיג על כל פנים שלושים יום לפני החג, על אחת כמה וכמה אז ס'קומט שוין ראש חודש ניסן, שבועיים לפני החג איז אפילו ר' שמעון בן גמליאל איז זיך אויכעט שטורעמט זיך אז דעמאלט הייבט זיך אן דער שואלין ודורשין בהלכות החג, על אחת כמה וכמה אז מ'האלט שוין אין די שבוע אין דער וואך אין די זיבן טעג וואס דארט איז שוין דא דער חג. ובזה עצמה עצמו איז דא די השתדלות בעניין החינוך בשעת ס'קומט יומין זכאין, וואס דעמאלט איז זיך אסאך לייכטער פועל זיין, ס'איז דא עניינים אין וועלכע מ'דארף זיך ניט משתדל זיין ווארום דאס האט מען מן המוכן, ס'דארף אבער זיין דער אופן דווקא יגיעה, יגעת ווארום לא יגעת איז דעמאלט איז אל תאמין, דארף זיין די פולע יגיעה, נאר מחיל אל חיל אויף א העכערע דרגה און נאך אין א בעסערן אופן און נאך אין א טיפערן אופן און נאך אין א ברייטערן אופן, וואס דאס איז אויכעט במיוחד אין שטח החינוך, וכמדובר באריכות אין די התוועדות שלפני זה, אויף וויפיל דאס איז נוגע צו קיום כפשוטו פון אידן בעולם הזה הגשמי והחומרי, הייבט זיך דאס אן אז כדי די בזמנם זאלן זיין תיישים ווי ס'דארף צו זיין, דארף זיין פריער דערויף גדיים ווי ס'דארף צו זיין, די גדיים ווי ס'דארף צו זיין. חנוך לנער איז אט דאס העלפט ווי ער וועט דערנאך שטיין כי יזקין. וואס דערפאר איז מדובר כמה פעמים אז ס'איז א הכרח גמור א יעדער אידישער פאטער אדער מוטער זאל טון כל התלוי בו אז יעדער קינד זייערער און אויך די קינדער פון לרעך כמוך זאלן באקומען א חינוך וואס ער איז מיוסד על התורה, על טהרת הקודש, נאך מערער ווי חינוך הכשר סתם, ווי טבע פון הורים פון עלטערן איז אז פאר זייערע קינדער באגנוגענען זיי זיך ניט מיט א מיעוט אדער אין א מידה בינונית נאר זיי ווילן דאס בעסטע. על אחת כמה וכמה אין דעם חינוך וואס איז נוגע צו חיי העולם הבא צוזאמען מיט חיי העולם הזה.